Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba lalenna iye wettu mabbarakkae, pada engka maneng siki hadere, degaga akkatta sangadinna untuk tuntui riona nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Narekko meloki bilang-bilang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de nulle bilang-bilang. Majeppunna Puang Allah Ta'ala maraja dampe nennia maraja kamase. Salawat passalama lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan insyaallah engkaki pamegai salawata, barakkamani nawerekki syafaat Nabitta matu insyaallah. Sining tau-tau malebbiku, soro malebbiku yang hadir. Lalenna iye wettu mabbarakkae bertepatan nasaba meloni ero tahun baru, akhir tahun. Makanya sesuai dengan iya ayat Puang Allah Ta'ala makkedai, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Bettuanna tomatoa malebbiku iya engkae riamasei Puang Allah Ta'ala, wal asr. Naji massompai Puang Allah Ta'ala nasaba wettu, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Majeppunna iyaro rupa tauwe engkai ri lalenna arogingeng. Jadi, sininna tomatoa malebbiku iya engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Jaji, iya makkeda ri gurutta tafsire, narekko Puang Allah Ta'ala massompa nasaba wettu, berarti lalenna iyaro ada suatu kejadian yang sangat penting di situ. Nah, napalettukekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkedana gurutta Imam Syafi'i, seandainya iye seddimi surat turun, cukup dinaseng surat mancaji pangaja lao ri imam. Sining tomatoa malebbiku, jadi iye perjalananta iye sitaungnge, tahun 2023. Sebenarnya narekko melo mattahun baru sitaungnge, kita mengadakan zikir, apa namanya, engkaki simata melo toba ko Puang Allah Ta'ala. Engkaki renungkan iyaro makkedai apakah tahun 2023 ini makessing mega daripada iyaro tahun-tahun lalu. Manessa Puang Allah Ta'ala makkeda, sininna iyaro rupa tauwe pasti rugi, Pak. Bahkan di dalam ayat lain itu dijelaskan, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Eh, Puang, uitani, Puang, narekko engka manenni mate matu. Engkani lalenna kuburu, engkani, Puang, uitani, Puang, uwengkalingani, Puang. Farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Palisuka kasi, Puang, cinampe mua. Meloka pakessingi ri sempajang. Meloka pakessingi ri passidekka, kemana kasi ko bawa sidekkangi wettukku tu ko lino. Jadi, iyanaro narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, idi rupa tauwe pasti masessekali. Bahkan makkeda gurutta, iyaro lagi to panritata masessekali narekko engkani kuburu. Makkeda, Puang, manengka dua rakaat bawang, patang rakaat bawang sempajang tahajudku, magi upaggenna iyaro rakaat. Ternyata luar biasa appalang. Naekiya namuni meloki taridana rekko engkani lalenna calorina kuburu, de'na gaga, rekko nacabu nyawata Puang Allah Ta'ala, Pak, de'na gaga. Makanya, di akhir tahun ini, mari kita refleksi kembali. Makkedani gurutta saudara, narekko meloki renung-renungkan iyaro dosata, tomatoa malebbi'ku engka hadir, pasti disseng mato. Sijammu bawang, narekko meloki pikkiriki makkeda, "Pammula uleng seddi, uleng dua, uleng tellu, bae, mega mupa ta dosaku na mala madeceng." Makanya saudara to malebbi'ku, narekko iya melo sempajatta, puasata melo diandalkan, ai. Ressa-ressa. Makanya itu melo kita masuk ke pammasena ki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana dikurang-kurangi dosa, Pak. Nasaba namanya juga manusia, pasti madosaki laleng tassesso siwenni, matempo itu tau makkeda, narekko makkeda iya de madosa laleng tassesso siwenni. Pasti ada dosa, Pak. Maka yang paling susah itu hablum minan nas, iyanaritu hubungangnge lao padatta rupa tau. Iyaro hablum minallah, insyaallah, narekko engkaki toba nasuha, melo addampeng ko Puang Allah Ta'ala, de loppiko iyaro anu majae, engkaki terri, insyaallah, naddampengki Puang Allah Ta'ala. Maka narekko padatta rupa tau, bali bolata iyana maressa, Pak. Arissang nasaba melopi, melo jokka melo addampeng, siaddampeng-dampeng. Apalagi narekko pura riala gagana tauwe, iyaro harus ki jokka makkeda pura tu ala gagata. Narekko de dihallalakang ka usulureng. Sining tau to makanya pada mahsyar nanti itu, magi namitta ladde'ki monro koro di pada mahsyar matu mattajeng cau manenni tauwe bahkan. Menurut riwayat, sijangka bawang air matanna sepole ri ulutta, masissa manengki nasaba persoalan apa? Iyanaro hubunganta lao padatta rupa tau. Jadi, disereati padatta rupa tau yang kada-kadai engkaki masereati dan sebagainya, yale gaganna tau dicalle pokoknya iyaro. Makanya itu narekko massempajangki, mabbersellengki, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Jokka kanang, makkotoparo assalamualaikum warahmatullah. Jokka kiri sebenarnya iyaro. Makanya ri gurutta iyatu tujuanna itu pada sellengnge, barakkammengngi, ipakessingi hubunganta, ipassalama maneng iyaro selessuretta. Selleng iyaro tania selleng barakkammengngi, de dipeddiri atinna dan sebagainya. Iyaro bettuanna, abbersellengki, de abberselleng bang. Kadang gurutta narekko nulle, aga senna jaga iyaro pallawangenna sempajatta ro, nulle jaga pallawangenna sempajatta iyana. Loro, Juma, lettu assara matu makessing hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Makessing hubunganta sibawa padatta rupa tau, ipassalama maneng iya. Makkedai silessureng, bali bolaku sebelah kanan, narekko gara-gara iya, de'na tu peddiri atitta. Narekko gara-gara iya, de'na tu wale gagatta, narekko gara-gara iya, de'na tu sere atiki dan sebagainya, de'na ucarita munriki dan sebagainya. Narekko mappakkoniro maneng tau massempajang, insyaallah engka tona bekas sujudna, insyaallah pasti iyatu tauwe de'na namatempo, de'na namaborro, de'na naangga enteng iyaro padanna rupa tau. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang engkae namasei Puang Allah Ta'ala, yang terakhir. Makkeda gurutta ero denre makkeda, narekko sempajang melo yattoangang, yarega puasa, resa-resa terutama di suruga, iya pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, saat gurutta, agi-agi naseng ijama, niakengngi untu Puang Allah Ta'ala. Namuni jama-jamang lino, Pak, dijama. Niakengngi untuk akhiratta. Idi pakkantoroe sebelum jokka ki kantorotta, tudang-tudangki di bolata, yarega loni barakka. Diniakeng memeng ni makkeda, Puang, meloka kasi sappai dalle hallalaku untuk panre wija-wijakku, keluargaku, mammagi-magi iyaro dalle ulolongengngi Puang, weddingngi napake beribadah iyaro keluargaku. Makkedani gurutta, selama jokkaki iyaro kantorotta, siajjakki monro koro majjama, tette'i nahitu Puang Allah Ta'ala iyaro appalatta. Jadi aja mi jama-jamang akhirat, Pak, diniakeng, naikia namuni jama-jamang akhiratta, asal linota diniakengngi untuk akhiratta, makkedani gurutta, insyaallah nahitung itu Puang Allah Ta'ala sebagai amalan baik. Ini paggalungnge, pabbalu, pakkokiro, Pak. Narekko meloki majokka ri ajjamatta, selama monroki koro ri ajjamatta, insyaallah, nasaba makessing denre niatta, tette'i nahitu Puang Allah Ta'ala iyaro. Bahkan makkeda gurutta, lebbi mitu naseng majemmengngi jari, nasaba marota jari naiki jama-jama halala mua jama iyatu. Daripada naseng halusu jari, de' gaga, de' namajemmeng jari, naikia anu maja, de' nahallala rijama. Salai iyatu naseng. Lebbi malebbi itu naseng iyatu. Taro majemmeng jari, naikia halala mi rijama iyanatu. Daripada maega duita naikia hasil korupsi dan sebagainya, makkeda gurutta de' nabarakkai. Ipanreangngi ana'ta idi, masolangngi ana'ta gara-gara idi. Nasaba bahkan itu narekko anu haram ipanreang ana'ta, yarega bineta, tomatoa lebbi ke hadir, pasti iyaro aga senna, de'na makessi iyaro perjalanan hidupna matti ya, Pak. Nasaba anu haram memang dipatamaka ya. Jadi wajar ki narekko anu haram dipatamai ana'ta, biasa de lo mengkalinga ada mabetta, massabu-sabu dan sebagainya. Nasaba iyaro metto dipanreangngi ana'ta de makessi. Sining tomatoa lebbi ke hadir. Betul-betul katobaku nasaba terakhir pappasenna ri gurutta. Makkeda aja lalo mucapa-capa ina iyaro aga senna deceng cedde. Siapa tahu yang naseng deceng cedde nassabariko gara-gara iyaro marioi marennu Puang Allah Ta'ala mita ko napatama ko lalenna suruga. Jadi, Pak, narekko mallaleng-lalengki engka reppa kaca yarega paku ri tengngana lalengnge, makkeda gurutta ittewu itu. Aja makkedai cedde bappalanna aja. Siapa tahu gara-gara iya naseng Puang Allah, nasanre gurutta, marioi Puang Allah Ta'ala mitaki, napatamaki lalenna suruga. Makkeda sanre gurutta aja lalo mucapa iyaro dosa cedde. Engka dui di nasibuatta yala seppo-seppo yarega le masso makkeda de to magani, cedde mo ba dosana aja capa-capa, Pak, makkeda gurutta. Siapa tahu gara-gara iyaro de dui wedding tama, jaji tama ko lalenna kepaccalana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, aja lalo naseng nanti gurutta mucapa-capa iyaro bali bolamu, sederhana bolamu. Mappangaji mi kasi jamanna. Biasa tero, Pak, yang gae tero bali bolata, nasaba melo cakkepo bolana dan sebagainya. Aja mucapa-capa. Makkadani gurutta, siapa tahu iyaro walli'na Puang Allah Ta'ala. Matinulu massempajang tahajud. Matinulu makessing ampe-ampe kedona lao padanna rupa tau. Tongenni guru mangaji mi jamanna naikia nulle jolo tama suruga naikia. Aja lalo capa-capa. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وتقبل الله مني ومنكم تلاوته.